Mau lihat apa judul kepasahan tutuhan penting dan basai Isyalah pengarang mojonlah dengan jonah kita kasih rata bisa daging. Jadi sonari sahat mah tunangan jauh tujuh gol. Ia gowarni day nangon bialan si tonga. Tubuh madi hari Rabu 7 Desember 1927 di Banuarea Pakat. Terdiri mah di hari Kamis 20 Desember 1927. Magua ma inanamyo hari Minggu 21 Maret 1940. Marhamuliam ma tuh amanami Raya Bunga Purba natubu di tanggal 20 Desember 1927 di Huta Sosok Tapian, Desa Pakat, Kecamatan Dolok Sanggol. Moding mah di tanggal 21 Mei 1940 di Dolok Sanggol. Ia Marhasohotang mah dari Nagon do Rama tanggal 10 Januari 1952. Jala dijuluk terdunia inangon baru junggodo mah tanggal 7 Januari 2020 jam 10.20 di rumah sakit Dolok Sanggol. Gudang do bahasa na di jalo inananyong dia kami binoparna. Jadi kami geleng ni inat tahun inangon tulu bawa dohot sia buru. Na perjulu anak siakangan namar buar mangatas kuruba. Ima johorwati kina dialap Tuhan, nunga dialap Tuhan ta di dobe. Na baduang anak bawa ima namar buar sanggang kuruba. Nunga dialap Tuhan ta haposongna. Na batudo sendiri awaru Roberto Purba. Na walap buru dirajai buru si hobing benturuan sia sita puro. Lemah asida di bahasa-bahasahon saya bawa di hamil namar gowar Ebenezer Purba jala nang hasil kota dobe amanginang tang yakok kamu mah asa tibu sirokap dapat sirokap untuk dina. Jadi molok anak buru di inanamyo siakangan iboto nami namar guarni Cipurba adong bebison sonari marhamuliam matu anak yang guru nami margana baban sia siwang boro alai lain nami untuk baju bodoh di anak Tuhan tak di bahasa-bahasa Tuhan kedua bawa dosa ada buru ia beri nami nomor saya namar guar si Antoni nababan mengalap boru nami mengalap boru di Pariban manang mengalap boru itu lang di bahasa-bahasa Tuhan tado di nasida saya ada dan bawa doh saya ada boru beri nami si nomor 2 namar guar si Andi nababan ala patikir tong dambui doh sonari kamera mengalap boru di Rajai boru naing dolan sian Jakarta jala di bahasa-bahasa Tuhan tado di nasida saya ada dan boru. Ia ibebere nami si nomor 7 namar gor si Nilasari nababan marhamuliat tu anak ni amang boru nami nabi tugulu sian Jakarta di bahasa-bahasa Tuhan tama di nasida 2 ada anak boru saterusna boru si nomor 2 namar gor boto nami Junita Purba
Isodo nasi sonari manang Mama Feni. Kemudian tu anak ni amang guru nami marga situ Pusia Medan. Di bahasa Tuata Madinah Sida dua guru. Mama Feni Sitompul, Ingrid Sitompul. Biarlah biar namanya dua lakon dan kemudian dope. Saya tanya kok kamu mamangina asal mato dapotan akarokap lagi di Cina. Guru no si nomor tur namar goar Deni Purba manang Opu Rafael. Dan familia tu anak dia mengguru nami marga si namor sian saya nyungkap sedih sanggulon. Alai maju Allah pangatuk Tuhan mengaju mulu di alat Tuhan tak lain nami. Alai bahasa Tuhan tak Madinah Sida dua bawa. Saya ada buru. Ia beri nami nomor saya ada nomor si Francisco Simamora kebetulan di Sodo Sonari mengalap buru ni doa tubuh nami munte siap dulu sanggul. Di bahasa Madinah Sida saya ada anak bawa. Ia beri nami si nomor 2 nomor Leonardo Simamora alan berpikir dan buru Sonari mengalap buru ni doa tubuh nami Kota Barat siap Medan. Tanya kok kamu maamanginang asa tu minggu di adorna alana saat sonari dan nomor pegeling di rekod. Ibe bere nami si nomor 3 nama goat aku iya si Mamora di sonari bena nama ngidong kami sotong bongos amang raja nang suri pada. Tanya kok kamu mabere nanyong asa hatok sedapot serokap itu dina. Buru si nomor 4 nama goat ibu tonami serak na burba. Tanya kau kamu maamanginang dia mana dibingkat ibu tonamio. Alana selama 70 tahun ibu tonamio lo terus mendampingi itu ibu. Saya dinai. Kumos supaya itu kami amanginang. Tanya kau kamu ma ibu tonamio. Asa gajah umurna lang tu sehat nak. Asa ibu tulus Tuhan sakap nak dia dah dibingkat di ibu tonamio di ibu tokok. Nomor 5 nama goa ibu kami minta buru-buru baro so manang na Opu Harapan. Barhamulia tu anak ni amang guru nami marga sitorus siasyatar. Di bahasa di Batalo di nasi desada bawah lot sada guru. Tanya kau kamu mamangina asa tu minggu di adorna biar nami. Napa nopon masih nomor nama keluar Mariati Mumba. Naira Flash bertemu dia anak ni amang guru nami si Mamora. Nasian dulu sanggup sian jalan melaton. Di bahasa Tuata di nasi dia dua bawa nama keluar si Rafli si Mamora, dohot si Evan si Mamora dan Mar Hasogota dobe. Tiada dari masih kola dobe dia nanyo. Saya si Mamora juga asal dulu dapat akan dipersiapkan di rumah. Si nomor 7 boru nama gua di kota nami ina purba isoto. Opung disigok pas bakal lihat tu anaknya yang boru nami marga sorotan siapa meninggal. Di bahasa Tuata di masih opat boru. Di bebere nami si nomor saya nama gua Chris. Boru si hotan bakal lihat tu anaknya yang boru nami si naga siang cakap. Di bahasa Tuata di masih saya bawa do saya boru. Rodo ibana. Ibu nami si nomor 2 nama keluar si Margaret si Otang Tong Donison Berki. Nama kemudian tu anaknya Mangguru si Torus si Mandoke. Di bahasa Tuata do dinasida 2 ada anak bawah. Terus na ibu nami si nomor 7 nama keluar si Hilda si Otang. Nama kemudian tu anaknya Mangguru nami Marganadat dan si Kalam. Di bahasa Tuata do dinasida saya bawa di sana dulu. Ya ibe nami si nomor 4 nama buat si Angel si Otang dan kemudian dobe la saun hari lagi mengalami karya cuna dobe siasi marwan itu di betul dia nasi kok nanti pak. Ia baru si nomor 2 nama buat si Sontang Purba bisa dobe nami do lain nami nama kemudian tu anak ni amang guru nami si tu orang serta jembale di bahasa Tuata do dinasi saya ada buat saunari sikat kuliah pakai aku kamu atau nama ina asal sukses si konana siap muda nabi
manusia i botona birut Anita Purba Naikiri sebdo nama kemudian tuh anaknya nomor nami di Banggal Silumboya Silikala di bahasa mata saya bawa saya guru di Nasidia nanti pak di sekolah dobe saya di pasma dari jadi punggungan sudah binopar di tua-tua namion anak do parlemen kopatala guru hela satu itu halak bahwa sudah 20 halak nono 12 halak umumah sudah ono 22 halak amang inang sorry pada gudang dusi itu setelah namion yang na ikut situ nami jadi perlu babuat ramuna di umur 20 tahun dapat doa namanya 2 hari juara kebersihan pekarangan se kabupaten 5 tahun 2000 do 2002 mekek Tuhan nah semuanya umurnya 22 anggota hayasan nah seterusnya namun saya perlu do pabotono nami iya namanya aktif do mulai siap hapus omlah di gereja ima terlalu 5 di Panarikanis di KPU sampai tahun 01 terpuji di nalomo di kinamo tong lobe aktif jadi panggilan kami amanginan tanya kokam memahami akan inoparna ai udang lobe lamur sikop asai pasiko tuhaka asai pasu asa jupang na jinanahan dapat na dibibiduan asa di pasu-pasu lahat tamahami sudah pinoparna 7 donon di panidalhon di inanamyo ima coba riwayat singkat lagu pasal kami tuhamu na amanginah molotung pi adong kurang lugi namu pasahat kami tuhamu na berpengacu mahamuna hidupnya lagu itu kumpul hok kami alana pikiran kami masih rutuk loh jadi semua ini maju amang ina untuk sok kami mah kami siap ponania sutut totong do pangiron namin ya panero tua mulai mamerek tutik di maidak katulang na basaro wataw na tulang na lagu molo tumpian non hata nauli hata naling katapasaha di dikina mamerek tu waktu kita perlu babon nami ala kebetulan narondo na moding maktong di hutan tadi pangkat dulu kunang sanga pajumpaan non kuliah kai matiki tu parhalado ni huria HKBP dulu sakul mulai masuk mahita tu acara huria siap HKBP Perbendungan Duluk Sangu di Barmoding ni inang rialan Boru Sinitonga gelar Opus Ebenezer Boru Sadarion 12 Januari 2020 Mari mahita tadi homa
hidi ko ni Bata Ama, dohot ko ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot ko ni Tuhan di Perubadia. Amen idok Tuhan ta Yesus au do dalang idok hasito nga do hanguluan. Dangadong nasa tu ama Yesus mar hidi siya na. Saluhut na nanilihon ni ama ito awido narotu au. Jala dang pabaliyokku narotu au. Amen martangi yang mahidang. Alia manami na di banwa gijang hulului hami doho. Tujolom do hami romar haporusa na ihodo hodo hami para si roha jala parholong roha na sumurung. Di hodo arsak nami. Ida hodo hami na makaliang idongan nami nong lawi. Ida hodo arsak ilu nami pabereng buhu di dongan namion. Wilala hami jor budod hachi ni hamatiang na manggonggong hami ala ni dosa nami. Sodakon mas ni roham tu bagasan roha nami. Patorang hatami tu hami. Asa takas suboto jala hutiup hami hata baga-bagami. Pangolo roha nami marhidihiti todimi. Asa marpakirimok kami di arsak ni roha namion. Asa manotok kami marhapor siaon marsitiobat tuho si Pangulo kami. Amin. Kita marpungo dengan anon secara khusus keluarga besar para ni Opo Manager Buru ujahatan ni Bata sian rom saplopat ayat pitu tuan dok somonon ayah mangulo bihita mangulo di Tuhan itu jalan mate hita mate di Tuhan itu asa mangulo manang mate bihita tongdo di Tuhan kita. Sebab jika kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Amo dongan kita namar pungu dengan anon Barjolo maulati di keluarga besar para ni Opo Manager ngajarang songonna di jahamunai riwayat hidup. Adong tanggal lahir, adong tanggal terdidi, adong tanggal malua, adong tanggal sohot di umur ni na tua-tua naso manok kejam. Si pato umur 70-20 tahun pengarojol matu gereja. Laman gua kamu manuk tanggal lahir ni na tua-tua. Ngani. Apalagi tanggal terdidi dang di ngojol mabiong. Doh tanggal malua ngajarang bini ngojol. At juga di suku kita nadong mga gison nga gudang na soboto tanggal 3 tanggal terdidi. Alin ko na tuotong adong do beharo surat na labuy diluli kamu boy jupang na songoni lengkap. Baulate ma di ham. Sada po dia duining di ham. Gudang na tuoto nadong songoni habihitan no tangguy duluan na. Betul? Makanya ko tingkat tong kabahan. Hamu na kamangkainan bolo di patorang taringon tutur puhon. Jika kita hidup untuk Tuhan, kita mati untuk Tuhan. Dan dohnon na dison, pemilik hidup kita, baik mati atau hidup adalah Tuhan. Ngolutta dan ngolu saguru di kita. Ngolutta dan hobar tulomot. Kita bukan pemilik hidup, baik hidup ataupun mati. Alai mangolu kita dohong mati. Bahwa kita adalah milik Tuhan. Mononidok songonon pandohan siang hata itu hatta. Saya to na nama cergado di milita. Alaniaha gudang do jolma madok songonon lomokku di diriku. Lomokku di nguluku. Atur ngulu, watur nguluku. Lomokku songon dia audo nakpuna au, dakko nakpuna au. Banyak orang memahami bahwa hidupnya adalah miliknya sendiri. Jalagodang jolma nama mikir kodo nama hatusi pabuang ngoluda do padalanan na ibana sendiri do na punasa. Mati omang nama ngolu lomok kudisi unang aturao. Tanga dong na punao holan audo na punao. Hape diturpuhod di patorang do bahwa pemilik hidup kita adalah Tuhan. Alani do di suarahon marhidihatan di batas sedarion. Makna hidup di tengah-tengah di Portibion jangan disia-siakan sesuai dengan kemauannya sendiri. Karena hidup ini adalah bukan kita yang menjadi pemiliknya, alai hidup yang kita jalani adalah milik Tuhan. Amun kamangkainan adoning dohonon na marhiti-hiti hatan di batas sedarion
ngulu ni jolma dakkolan songon namasa dito nga to nga ni siklus ni parngulu ni jolma tubo mangolu sikola dungi marhamulian dungi matua karejo dang semata tison ngulu ni jolma alay di patorang do dis bahwa ngulu ni jolma di proses siklus kehidupan di ngulu ni jolma ada makna yang harus dihidupi ahamai marparbue bermakna bagi sesama dan juga menjadi sukacita bagi Tuhan. Udang dojol mangolu, ale hulam mangolu, tidak ada memberi makna. Bodoh gajang umurnya tua-tua, alai dak pada gudang si ingoto. Alai bodoh cepek ngulu di jolma, tetapi banyak hal yang harus dan bisa diteladani di tonga-tonga di ngulu. Tayo do kamang nakainang Yesus di Portibion 30 tahun di sejarahnya. 30 tahun do marhuwes di tengah-tengah di Portibion. Tetapi makna kehadiran Yesus di tengah-tengah dunia sangat mempengaruhi kehidupan. Mulai seda jolo saat sedarion saat wakatiki na nagro. Naik honon na di si makna hidup. Asam molo di batado na puna hangoluan jala hangoluan adong dihitan wain takas do silon lehon di bata. Hidupan adong pado hamado bahwa hidup adalah pemberian dan anugerah. Molo hidup adalah pemberian dan anugerah. Nama ciarga dihida apa? Hamai syukurilah hidupmu yang kamu terima. Odo nama cari kota kamangkena. Bodoh merdalan nguluon tanpa memberi makna. Ibadido akan apistar hidup ini adalah ibarat waktu. Waktu bisa berjalan 24 jam. Hanya duduk-duduk saja. Tetapi duduk dan bekerja di tengah-tengah di ngolu yang 24 jam satu hari, waktu juga akan habis dengan sendirinya. Ibadido saya bahwa hidup ini adalah seperti halnya baterai nina, dipakai so dipakai, habis do baterai di tengah-tengah di ngolu di jolma. Alang itu dok bagaimana kita bisa memaknai hidup di tengah-tengah di ngolu tahun, di tengah-tengah di Portibion. Odo nama carikot di tengah-tengah di ngolu tahun. Apa borhat ni inang mabuhay manajeron gabi po dado si paingo do di hita sudi. Pada akhirnya semua orang juga akan berakhir. Sebelum berakhir, apa yang kita harus hidupi dalam kehidupan kita. Kejang umur ni nangon, siap puluh tahun, sagudang ima pengalaman, keteladanan, namun di suatu Tuhan muda kapinopar. Banyak hal yang dihidupi selama 98 tahun. Ala yang go hapor siyauna sa hira na hop do berengon siap kita pameringonta di tong-tongan ngulo. Odo nama ciarga kamangkena. Oras mahamu sudah kapinopar. Dido tiru hamuma boga sinipak laki. Tiru hamuma keteladanan hidupna. Tiru hamuma hapor siyauna. Tiru hamuma persekutuanna maka positu hani di tong-tongan ngulo. Banyak hal. Jaladang tar surat kita ialah di gudangnya. Sudi mahamu pinumpat ramah kamu buhor. Jala podes yang hata di batas sedarion. Kita hidup untuk Tuhan. Kita mati untuk Tuhan. Apapun yang terjadi, mati dan hidup adalah kita milik Tuhan. Siap mahamu sudi. Siap mahamu di perhum maringana. Jala luar biasa do. Pardonganian ni inang rak naki luar biasa betul. Dohot di zona lahon na dua nungain namar pariganon luar biasa patungan ini nangon mas yamin maham mas tutukolan mas tanyangan saling mendukung saling mendoakan. Hidup akan habis tak sono orang tua yang telah pergi, jangan juga kasih dan cinta itu pergi ingulu niaka namar keluarga. Saya masih mahu mulak. Okay. Berpunga hamu disor. Biasanya juga disuruh mulak akayanakon itrodo akana dianakon do. Suagam besi berengon. Torin na do. Seolah-olah terputus do perkeluarga. Ay nakrabi ang mulak na bigatan non holanin na imadah ngamodin na tutoy. Saya kira putus mas. Tali silaturahmi, tali kasih antara dia akan nomor keluarga seolah-olah terputus duduk kita. Unang mas moni hamu. Tali kasih
yang harus selalu dibangun dalam kehidupan di tengah-tengah dulu. Biarpun orang tua kita telah berakhir dalam kehidupan kita, tetapi kasih Allah adalah kasih yang tetap dalam kehidupan kita. Salpua kana taholongi, salpua ka keluarga ta di tengah-tengah ni kaparsauran, sada yang menyenangkan hati kita. Ahamai, kasih Tuhan tidak pernah berhenti dalam kehidupan kita. Tuhan mana mengamuli hamusa luhuna, hata di dibatasi darion, dengan akhir umur inang ini 98 tahun di dogma, pemilik hidup kita adalah Tuhan dan bukan kita pemilik Tuhan. Berarti api kodohna kado opu ebenezer boru, dia kembali kepada pemiliknya, yaitu Allah sebagai sumber kehidupan dalam kehidupan kita. Matanya mana? Upuji kami guar wali Jehovah paringan bahasa di asil tolong di kami. Sadarion masa parsirangon rabdohot inang upu Ebenezer Bogor lumawi rabdohot keluarga di suarahon hatam sedarion hodo napunang ulu nami jala ditatap hodo kami hodo silihon hanguluan jala hodo na makaluas sabi mangolu saha tutiki hopat ulong manirohan ajari mahami mamaki tiki nami dohot ngulu nami di tengah-tengah ni portibion asa unang asal mangulu kami alay mangulu mapakorhon na dinggan memberi makna tuhalak nasin asa mapakorhon na dinggan mulu nami jala gabi pati bulhon guar mo na badia di tengah-tengah ni portibion apung lima keluarga na tininggalau ni namion jala hodon tong na mga rahog na sida di bagasan holong do tasin na Tuhan kalau nami ma ina namion tuinganan paredanan nai salpo ngoluna siya tonga-tonga ni portibion siya tonga-tonga ni keluarga alay mo holong manotong do mandongani manarihon marmudu-mudu ngolu namin ubang kami ma sudah keluarga na tinggal hon wala kuasi do holong ni roham inuji pinasangat maho amang perdingkan bangsa olang marhini Tuhan nami Yesus Kristus amin. Mari Edeta nomor 335 Sagadoto. Ade Huma.
Sai diramot itu di bata mahola dohot lau bongot tolak nion rodi saliling dililing na. Amin. Ditutup na Marede Hita 125. Marede Hita.
Martangyang mahida. Ali Tuhan Yesus si Pangulo kami. Tutanganmu pasaton namin waing dungan namin at tuon. Sumuluhulog kami maulat ituho maringo sulid dengan dibasam. Akan na pinatongonmu tudongan namin untagan ningguluna. Tua siniroham upasahat kami ibana. Ramoti podai tugu-tugu mahami bero di si solhotna. Asalam sadaro kanami mangintoko si Pangulo jala si oko pami. Ang ilang mangulo kami di bagay sa kaporsiyaw do pakirimon na sitong mga saon pagkukop mo na badiyay na humukop kami. Hatam na sitongi, rodi bagabagam naso olo mo bayma. Patotoko do mga ramoti daging do to dinamit wang luan na sa liling nililing na. Naong pinarilim di kami, di banua gidjangi. Amen. Ale rialan. Boru silitonga siatano ro para mulai de kumi ko mulak jole gabetano alai Tuhan de batana mano paho do Tuhan Yesus Kristus nama kokop ho do tod di porbadia nama jauh hurian itu ngaluan nasora suda ima mangaramoti ho pa imaro ari parpudi ari hai hion na balgei amin takas do huboto na mangulu si Pangulo au jalibana parpudi jongjong di atas horbuk jala ia malake huli-kuliko jala malua sa sibukon idaw kuma debata. Au sa diri matutu marnida ibana gabe hatu auku mari dehita. Mari dehita nomor 332 ay sada. Tete hokma. Martangiang mari tetangiang alia manami. Adeo namin ibadot jam sa binabadiang akwarmo sa iyong marajamu sa isang mga manaraham di banang usang na dimanugit jam. Leman ang sa iyo ng buwan siya pare. Sa isang mansa namin sa panisanan. Ilusa di naman naman ito sa namin. Munang maraming ito ang magsunan. Pagawang sa panago. Ayaw na pagkakayaw. Rodi sa hapon sa nilingin. Sa didonganya sinirohan Tuhata Yesus Kristus do tolong nirohani debataam do parsauran ni todi porbadi mamusalhubna amen pinasama tu keluarga mabahitano di bagai sa kaporsial di Tuhan Yesus pinasama tu hamba laos mangihum mandok hata siat tonga-tonga ni keluarga mata dari on Kalia, kenapa? Buat ka na rito ya. Mau lihat iya. Kita dohot para di kuliah nami. Hukum. Suang songoniman nang dilongot tubuh nami. Hula-hula nami na katulang nami. Sipul hita siat ngananon imana pataruhon inanamyo tingalan pariada patatok kinani rabudur mahit Nang kalon na majuharoro din na marang di habi.
Iba sila sa pangalaman ng panapuli namin doon, sila sumpasok pa ng grupo at siyang maso. Busin na ako pasi. Roma mo na para sa
Amen.